Qansina, imaynalla kashankichik, tukuy niykichikpaq uj hatun napaykuy kachun. Kay kutipiqa llimp'ikunamanta parlarikusunchik. Qallarina. Antes de dar inicio a nuestra clase, te invito a que te suscribas a este canal para que sigas aprendiendo más el idioma quechua. Ama hina kay, kaymanqa ñit'iykurillay, aswan qheshwa simita yacharikunaykipaq. Llimp'ikuna, llimp'ikuna, kastilla simipi ninayan los colores. Puka, puka, nisunman. Kay t'ikaqa puka, kay t'ikaqa puka. Yawarqa puka, yawarqa puka. Q'umir, q'umir, nisunman. Kay laqhiqa q'umir, kay laqhiqa q'umir. Kay manzanaqa q'umir, kay manzanaqa q'umir. Q'ellu, q'ellu, intiqa q'ellu, intiqa q'ellu. Kay t'ikaqa q'ellu, kay t'ikaqa q'ellu. Panti, panti, kay secretereqa panti, kay secretereqa panti. Kay ñukhuqa panti, kay ñukhuqa panti. Ch'umpi, ch'umpi, nisunman. Kay k'ulluqa ch'umpi, kay k'ulluqa ch'umpi. Kay chocolateqa ch'umpi, kay chocolateqa ch'umpi. Aruma, aruma, nisunman. Kay naranjaqa aruma, kay naranjaqa aruma. Kay zanahoriaqa aruma, kay zanahoriaqa aruma. Yuraq, yuraq, nisunman. Kay michiqa yuraq, kay michiqa yuraq. Kay quweqa yuraq, kay quweqa yuraq. Anqas, anqas, nisunman. Ñawiykiqa anqas, ñawiykiqa anqas. Kay p'anqaqa anqas, kay p'anqaqa anqas. Yana, yana, nisunman. Kay allquqa yana, kay allquqa yana. Kay wayaqaqa yana, kay wayaqaqa yana. Uqi, uqi, nisunman. Kay huk'uchaqa uqi, kay huk'uchaqa uqi. Kay michiqa uqi, kay michiqa uqi. Kayllakaman yachakuy kashan, ama qunqaychu, kaymanqa ñit'iykuriypuni, astawan qheshwa simita yacharikunaykipaq. Askhamalla.